Ya. Pucuk sini ya, Bang. Ya. Kita kedatangan tamu atlet sepeda dari tuh. Ada juga yang dari PLN. Ada juga Pak Mario, staf khusus Bupati di bidang pariwisata. Sekarang lagi di perjalanan menuju lokasi Curug Maung. Ini Bapak manajer PLN. Hey. Oh, mantap. Oh, istirahat nah. Halo, selamat siang. Mau ke Curug Maung ini? Ya, kami dari Infoet dari lahan. Ya. Masuk sini, Pak. Curug Maung. Oke. Wong. Ayo, Pak. Wong.